Yang terhormat Maulana Chaudhry Mahmud Ahmad Chima Sahib Sallamahullah atau yang dikenal dengan Tuan Chima, lahir pada tanggal 6 Agustus 1928 di daerah Sargodha Selatan, Cak nomor 35, di rumah yang terhormat ayahanda beliau yang bernama Ataullah Chima Sahib, yang baiat di tangan Hadrat Khalifatul Masih yang kedua radhiyallahu anhu pada tahun 1922. Begitu cintanya dengan tabligh, sehingga ayahanda beliau mengikuti pendidikan mubalighin pedesaan di Kadian dan berkhidmat sebagai mubaligh pedesaan selama 10 tahun. Kemudian, pada tahun 39, ayahanda beliau mendaftarkan putra sematawayangnya, Mahmud Ahmad Chima Sahib, di Madrasah Ahmadiyah Kadian. Pada tahun 45, Mahmud Ahmad Chima Sahib berhasil menyelesaikan pendidikan di Madrasah Ahmadiyah. Dalam masa pendidikannya itu, beliau mewakafkan hidup pada tahun 44, lalu melanjutkan pendidikan ke Jamiah Ahmadiyah pada tahun 45. Pasca berdirinya Pakistan, pada awalnya Jamiah Ahmadiyah berada di Chiniot, lalu dipindahkan ke Ahmadnagar, dan setelah itu dipindahkan lagi ke Rabwah. Pada tahun 49, Tuan Chima mendapatkan gelar Maulwi Fadil. Tahun 50, beliau berhasil lulus pendidikan Metrik English. Pada bulan September 57, beliau menikahi Fatimah Begum Sahibah binti Hazrat Chaudhry Abdullah Khan Sahib, Kal'ah Kalarwala. Pada bulan September 52, Tuan Chima berhasil lulus ujian syahid. Pada awal tahun 55, beliau ditugaskan di Sierra Leone. Pada bulan April 59, beliau kembali ke Pakistan, dan sampai bulan Juni 62, beliau berkhidmat di kantor Wakalat Tabshir. Pada bulan Juli 62, beliau ditugaskan ke Jerman Barat, dan kembali pada bulan April 66. Pada tahun tersebut, beliau mendapatkan kemuliaan untuk beribadah haji ke Baitullah. Sampai bulan Oktober 69, beliau melanjutkan pengkhidmatan di kantor Wakalat Tabshir, dan pada tahun 69, beliau ditugaskan ke Indonesia sampai bulan Februari 2002, yakni selama 31 tahun. Selama bertugas di Indonesia, beliau berkhidmat sebagai mubaligh, sebagai amir, Raisut Tabligh, dan juga sebagai prinsipal Jamiah Ahmadiyah Indonesia. Allah Ta'ala menganugerahkan 4 orang putri kepada beliau yang masing-masing telah berkeluarga dan memiliki keturunan. Yang terhormat Mukhtar Ahmad Chima Sahib adalah menantu beliau yang saat ini tengah berkhidmat sebagai mubaligh di Kanada. Tuan Chima mendapatkan taufik untuk berkhidmat di luar Pakistan selama lebih dari setengah abad. Selama masa panjang tersebut, keluarga beliau tetap menetap di Rabwah. Tuan Chima tak jarang dapat berjumpa dengan anak-anak setelah sekian tahun lamanya. Itu jugalah yang menyebabkan beliau selalu diliputi rasa canggung ketika berhadapan dengan putri-putri beliau setelah beliau kembali ke Pakistan pasca pensiun. Seperti ada hijab pembatas yang menghalangi antara beliau dengan anak-anak beliau. Sepulangnya beliau dari Indonesia sampai akhir hayat, beliau tinggal di rumah salah seorang putri beliau yang bernama Mazmun Nigar. Namun, meskipun demikian, beliau tetap merasa canggung, sehingga acap kali beliau menyampaikan keperluannya dengan menuliskannya di atas secari kertas. Putri Tuan Chima yang bernama Mazmun Nigar menuturkan, "Ibunda saya, Muhtaramah Fatimah Begum Sahibah, wafat pada tahun 91 di Rabwah. Masa kehidupan rumah tangga yang dilalui oleh kedua orang tua kami berlangsung selama 41 tahun. Dan jika dihitung, kedua orang tua kami dapat berkumpul bersama selama sekitar 10 tahun
dalam kurun waktu yang berbeda. Pada masa itu, sarana komunikasi tidak semudah seperti saat ini. Suatu hari, ibu kami pergi ke guest house untuk menjemput rombongan tamu wanita dari Indonesia sebelum jalsah. Secara tiba-tiba, ibu kami melihat bahwa ayah kami pun berada dalam rombongan tersebut. Seketika melihat ayah, ibu spontan merasa takut, sehingga daripada menemui ayah, ibu malah kembali pulang ke rumah. Perasaan yang berkecamuk membuat beliau bungkam. Lalu ibu berkata kepada kami, "Bersiaplah, ayah kalian datang." Karena ayah menetap di luar negeri, sehingga ibu menghadapi segala permasalahan hidup sendiri dan menjadi teladan sempurna akan ketabahan dan kesetiaan, dan juga menjalani peran dengan baik sebagai istri seorang wakif zindagi. Dan tidak pernah terdengar keluhan dari beliau. Suatu hari saya terjangkit penyakit apendisitis. Lalu saya dilarikan ke rumah sakit Faisal Abad. Selama di rumah sakit, ibu menemani saya di siang hari, lalu pulang pada malam hari ke Rabuah menggunakan kereta api untuk menemani saudari saya karena ia sendiri di rumah. Ibu sangat ketakutan melakukan perjalanan pada malam hari dari stasiun sampai rumah. Terkadang anjing liar mengikuti sampai rumah. Ketika ibu wafat pada tahun 92, Hazrat Khalifatul Masih yang keempat, rahimahullah, mengenang kebaikan ibu dalam khutbahnya. Huzur bersabda, "Inilah yang disebut wakaf. Suami telah mewakafkan hidup dan istri mempersembahkan seluruh masa mudanya dengan penuh kesetiaan demi agama, menanggung sendiri segala penderitaan dan membiarkan suami mengkhidmati agama tanpa membebaninya dengan permasalahan rumah tangga." Selanjutnya, Putri Tuan Cima menuturkan, ayah tidak dapat hadir pada pernikahan semua putrinya. Jiwa wakaf ayah dapat diperkirakan dari sikap beliau berikut ini, yakni, ayah sangat tidak suka menuntut sesuatu kepada jemaat, sekalipun itu adalah sesuatu yang jaiz dan wajar. Ketika ibu sakit, untuk yang terakhir kalinya, ibu dibawa ke Lahore untuk berobat. Saat itu disarankan supaya ayah meminjam mobil jemaat untuk perjalanan berobat ke Lahore. Namun ayah menjawab, "Saya tidak ingin menuntut apa-apa dari jemaat untuk urusan pribadi." Yang terhormat Mahmud Ahmad Cima Sahib adalah seorang pekerja keras dan selalu melaksanakan tanggung jawabnya semata-mata karena Allah. Untuk bertablik di berbagai negeri yang berbeda, beliau mempelajari beragam bahasa negara tersebut. Secara khusus, beliau mahir dalam bahasa Jerman dan Indonesia. Beliau sangat cinta bertablig. Dalam catatan harian beliau, dijumpai kisah-kisah dan metode tablig para waliullah dan mubalighin terdahulu. Dan sebagai buahnya, dalam kurun waktu tugas di 3 negeri tadi, ratusan ruh suci telah mendapatkan kemuliaan untuk dapat baiat ke dalam jemaat dengan perantaraan beliau. Beliau berhasil menerbitkan surat kabar mingguan, The Crescent, di Sierra Leone. Alkisah, ketika bertugas di Jerman, ada seorang pakar bahasa berkebangsaan Itali, Dr. Keosi, berkunjung ke rumah misi Jerman. Dr. Keosi menguasai 8 bahasa dan menyampaikan keinginannya yang dalam untuk mempelajari bahasa Arab. Untuk itu, mulailah Tuan Cima mengajarkan kaidah Yasarnal Quran kepada Dr. Sahib, dan seiring dengan itu menabliginya juga. Pada akhirnya, Dr. Sahib baiat dan di kemudian hari mendapatkan taufik untuk menerjemahkan Al-Quran ke dalam bahasa Esperanto. Dalam buku catatan harian pribadi Tuan Cima, dijumpai beragam metode tablig. Kendala dalam urusan administrasi
dan karunia-karunia Tuhan yang selalu beliau alami selama bertugas lebih dari 31 tahun di Indonesia. Selain masjid-masjid, asrama, guest house, dan gedung 3 tingkat milik Lajnah, beliau juga berperan dalam membangun pekuburan musi-musiah. Beliau memiliki kecintaan yang teramat dalam kepada jemaat dan khilafat. Putri beliau menuturkan, ketika bertugas di Indonesia, Hadrat Khalifatul Masih yang keempat rahimahullah berkunjung ke negeri tersebut dan menzahirkan perasaan bahagia atas usaha keras Tuan Cima. Lalu Huzur bersabda, sepak terjang Lajnah Indonesia dalam kemajuan jemaat menempati posisi pertama di seluruh dunia. Pada tahun 93, melalui sepucuk surat, Hadrat Khalifatul Masih Ar-Rabi rahimahullah bersabda kepada Tuan Cima, semoga Allah membalas Tuan dengan pahala. Dalam medan tabligh, beliau telah menorehkan masa yang sukses dan bersejarah. Semoga Allah Ta'ala menganugerahkan ganjarannya yang terbaik kepada beliau dan kebaikan dunia dan akhirat. Saat itu, kesehatan dan usia beliau tidak mengizinkan beliau lagi untuk melakukan kerja keras dalam mengemban tugas. Untuk itu, beliau ditugaskan untuk mengajar di Jamiah Ahmadiyah Indonesia. Semoga sebagai buah dari keberkatan beliau dapat terlahir mubalighin terbaik dan berdedikasi tinggi di Indonesia. Amin. Selain masyarakat umum, yang terhormat Cima Sahib juga telah memperkenalkan jemaat Ahmadiyah dan membagikan literatur jemaat kepada para tokoh penting bangsa. Pada tahun 80, Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa kafir. Sebagai respon dari fatwa tersebut, jemaat menyampaikan ajakan untuk berdialog, namun mereka tidak menerimanya. Tidak hanya itu, jemaat pun meminta Menteri Agama untuk memfasilitasi dialog tersebut, namun mereka pun tidak memberikan respon yang memuaskan. Kemudian, dengan bantuan para ulama jemaat, Cima Sahib menulis jawaban atas fatwa kafir tersebut dan menerbitkannya. Lalu mengirimkan buku tersebut kepada Presiden Indonesia, Soeharto, dan jajaran kabinetnya. Begitu juga para ulama yang sebagian besarnya memberikan respon positif atas hal itu. Setelah membaca buku tersebut, dalam pidatonya Presiden Soeharto menyampaikan, tidaklah baik untuk mengusik emosi keagamaan atau menyinggung kebebasan beragama orang lain. Sebagai mubaligh, Cima Sahib telah melakukan kunjungan ke berbagai jemaat di luar negeri, di antaranya Malaysia, Filipina, dan Thailand. Ketika bertugas di Indonesia, kelas muallimin berhasil didirikan di Tasikmalaya, kemudian berpindah ke Bandung. Seiring berjalannya waktu, kelas tersebut berubah menjadi kursus 3 tahun, dan darinya bermula pondasi Jamiah Ahmadiyah Indonesia. Sampai tahun 2002, terdapat 5 kelas dengan jumlah total mahasiswa sebanyak 80. Lulusan lembaga pendidikan tersebut tidak hanya memenuhi kebutuhan mubalighin di Indonesia, bahkan juga untuk jemaat Singapura, Malaysia, Filipina, Thailand, dan Kamboja. Beliau adalah seorang figur pekerja keras dan alim, yakni mencintai keilmuan. Menelaah buku-buku dan melakukan penelitian merupakan kesibukan beliau. Beliau sangat mencintai bangsa Indonesia dan menguasai bahasa Indonesia. Beliau telah menulis 16 buku dan literatur mengenai beragam topik penting dalam bahasa Indonesia. Beliau sangat mencintai orang Indonesia dan sering mengatakan bahwa orang Indonesia memiliki kepribadian yang mukhlis, berakhlak baik, pengkhidmat tamu yang baik, dan pecinta. Para Ahmadi Indonesia pun sangat mencintai beliau. Selama bertugas di Indonesia, jika ada tamu dari Indonesia, nampak rasa bahagia dan luapan rasa cinta terpancar dari mata mereka ketika menceritakan beliau
dan suara mereka berubah ketika menyebut beliau dengan sebutan Tuan. Pasca kepulangan beliau ke Pakistan pun, korespondensi terus berlanjut yang di dalamnya tertulis curahan rasa cinta yang dalam. Begitu juga sekembalinya ke Pakistan, hati beliau selalu diliputi kegelisahan untuk dapat berjumpa dengan jemaat Indonesia. 1 bulan menjelang kewafatan, beliau telah melakukan persiapan untuk pergi ke Indonesia. Namun saat itu kondisi penyakit jantung beliau semakin memburuk, dan saat itu menjadi akhir dari kehidupan beliau. Yang terhormat Mahmud Ahmad Chimas Sahib adalah seorang figur yang sederhana, pendiam, lembut, dan sangat bijak. Beliau selalu menyibukkan diri dengan berdoa dan zikir ilahi. Meskipun beliau merupakan anak sematawayang dan hartawan, namun tabiat beliau tidak gandrung dengan hal-hal duniawi. Sekitar 20 tahun sebelum kewafatan, beliau telah mengalih namakan seluruh harta kekayaannya atas nama putri-putri beliau. Sedemikian rupa terbatasnya kebutuhan, sehingga beliau tidak pernah memerlukan sejumlah uang yang banyak. Misalnya, beliau hanya memiliki sepasang sepatu, dan karena dipakai terus-menerus, sepatu menjadi longgar, sehingga ketika berjalan, terkadang kaki beliau terkeluar dari sepatu. Anak-anak beliau tidak jarang mengingatkan beliau untuk membeli sepatu baru, namun beliau selalu menolaknya. Dalam hal pakaian pun, beliau menyukai kesederhanaan. Selain beberapa pasang pakaian, beliau tidak mengizinkan untuk dibuatkan pakaian baru. Dalam hal ini, beliau mengikuti sepenuhnya teladan Hazrat Chaudhry Sir Zafrullah Khan Sahib dan sangat terkesan dengan kepribadian beliau. Sebagaimana dari catatan mimpi-mimpi yang beliau alami, terdapat 2 hal yang kentara. Pertama, beliau berkali-kali melihat mimpi berjumpa dengan Chaudhry Zafrullah Khan Sahib. Kedua, berkali-kali beliau mendapatkan kabar gembira surga. Beliau sering mendapatkan mimpi benar. Pada tahun 75, beliau bermimpi ditugaskan ke Indonesia, dan mimpi tersebut tergenapi pada tahun 77. Begitu juga, kabar kelahiran putri-putri beliau diperoleh melalui mimpi yang beliau lihat sebelumnya. Meskipun beliau seorang hartawan, namun begitu sederhana dan qanaahnya beliau, sehingga memiliki kebiasaan menyimpan sebuah jarum dan benang untuk menjahit pakaiannya, yang mana jarum tersebut beliau dapatkan ketika di Jerman pada tahun 62. Hati beliau sama sekali kosong dari kecintaan kepada kebendaan. Sepulangnya ke Pakistan, banyak sekali Ahmadi Indonesia yang mengirimkan hadiah kepada beliau, namun beliau berpandangan bahwa masih banyak di kalangan jemaat Indonesia yang layak untuk mendapatkan bantuan. Untuk itu, beliau membagikan hadiah-hadiah tersebut di Indonesia. Sekembalinya ke Pakistan, suatu hari para Ahmadi Indonesia mengirimkan sejumlah uang untuk beliau sebagai hadiah. Namun beliau menyerahkan uang tersebut ke markaz dengan mengatakan, hadiah pemberian dari para Ahmadi tidaklah jaiz bagi saya, walaupun hanya sebuah jarum. Untuk pribadi beliau sendiri, beliau sangat menyukai sifat qanaah atau merasa cukup. Namun beliau sangat dermawan kepada orang lain. Beliau tak jarang membantu orang yang membutuhkan secara diam-diam, dan tidak membiarkan orang yang meminta bantuan kepada beliau kembali dengan tangan kosong. Beliau sudah menjadi musi sejak masa pendidikan dan dawa membayar candah, dan untuk itu beliau telah menyusun daftar nama dari mulai Hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para khulafa rasyidin radhiyallahu anhum, Hadrat Masih Maud alaihi salam, para sahabat radhiyallahu anhum, juga nenek moyang beliau. Lalu beliau membayarkan candah atas nama beliau-beliau semua. Tuan Chima mengarungi kehidupan layaknya seorang musafir. Setiap saat selalu siap untuk pergi berjumpa dengan Sang Maha Pencipta.
Beliau selalu berusaha untuk memiliki catatan bersih dalam pandangan Allah Ta'ala. Ayahanda beliau telah membelikan lahan tanah seluas 10 marlah atau sekitar 250 meter persegi di Rabwah atas nama beliau. Namun di kemudian hari, ada yang mengatakan kepada beliau bahwa sebelumnya ayah beliau berniat untuk membelikannya untuk paman beliau. Meskipun sang paman sudah merelakannya, namun ketika tanah itu dijual, Cimas Sahib bersikeras mengirimkan uang hasil penjualan tanah itu untuk paman beliau itu. Ini merupakan sisi ketakwaan yang halus yang selalu ditempuh oleh para musafir di atas jalan kebenaran. Revolusi yang telah ditimbulkan di kalangan para Ahmadi oleh Hadrat Masih Maud alaihissalam, beliau pun mendapatkan limpahan dari warisan ruhani tersebut. Putri beliau, Mazmun Nigar, menuturkan, "Saya telah melewati hidup bersama ayah selama 8 tahun terakhir kehidupan beliau. Saya mendapati beliau sebagai seorang ahli ibadah dan larut dalam kecintaan kepada Allah Ta'ala. Meskipun tubuh beliau berada di tengah-tengah kami, namun rasanya beliau sedang tidak bersama dengan kami. Segenap perhatian beliau terpusat pada zat Allah Ta'ala. Mungkin pena saya tidak dapat menjabarkan standar ibadah beliau, namun kelebihan standar tinggi dalam ibadah ini beliau dapatkan secara turun-temurun dari leluhur beliau. Kakek beliau bernama Hazrat Chaudhry Maula Bakhsh Sahib radhiyallahu anhu, ibunda beliau Sakinah Bibi Sahibah, paman dan bibi beliau adalah figur-figur yang memiliki jalinan kuat dengan Allah Ta'ala dan para ahli ibadah. Paman beliau, Chaudhry Hidayatullah Dhensah, adalah seorang ahli ibadah dan figur yang memakmurkan masjid-masjid dalam makna hakiki. Ayah saya, yakni Tuan Cima, sangat mencintai paman dan bibi. Kemajuan rohani yang didapatkan oleh ayah merupakan buah tarbiyat mereka sejak beliau kecil dan pengaruh dari lingkungan keluarga. Dalam kehidupan ayah, keluarga kami tidak mengenal malam. Ketika kami membaringkan tubuh untuk tidur, saat itu merupakan waktu untuk terjaga bagi ayah. Karena beliau adalah seorang yang pendiam, sehingga beliau jarang bicara dan berbicara dengan suara yang kecil. Tidak jarang beliau menyampaikan sesuatu melalui tulisan. Namun sepanjang malam, suara tilawat beliau terdengar keluar dari kamar beliau. Beliau sangat disiplin waktu. Beliau biasa sudah berada di masjid 15 menit sebelum dimulai salat. Beliau wafat pada tanggal 1 Juli 2009, dan sehari sebelumnya beliau melaksanakan kelima salat waktunya di masjid. Dalam kondisi kesehatan yang buruk atau lemah, dalam kondisi bagaimanapun, beliau tidak biasa melaksanakan salat fardu di rumah. Jika kami meminta beliau untuk salat di rumah ketika sakit, beliau menjawab, "Untuk pergi dan pulang ke masjid, saya hanya membutuhkan waktu 10 menit saja. Dengan begitu, dalam satu hari, saya biasa berjalan 50 menit. Beliau dawam melaksanakan salat duha dan isyraq. Beliau sedemikian rupa disiplin dalam melakukan salat berjamaah, sehingga seketika sampai di Rabwah dari luar negeri pada malam hari, beliau tetap melaksanakan salat subuh berjamaah di masjid. Rasa lelah perjalanan tidak menjadi penghambat bagi beliau untuk salat berjamaah. Beliau sangat hobi menelaah buku dan menulis. Yang nampak jelas memenuhi kamar beliau adalah dua benda, yaitu buku dan obat-obatan. Pasca pensiun, beliau terus melakukan tabligh. Jika beliau merasa tidak ada gair Ahmadi yang mau berdialog, maka beliau menulis beberapa masalah penting beserta jawabannya, lalu mengirimkannya dalam bentuk file-file kepada binaan tablighnya, lalu memintanya untuk dibaca. Rutinitas tersebut tetap beliau lakukan, walaupun tengah sibuk. Pada musim panas yang ekstrim pun, beliau tetap menyibukkan diri untuk menulis dan membaca dengan menyalakan lampu gas dan menggunakan kaca pembesar.
Terkadang putri beliau berguyon mengatakan, nampaknya besok ayah akan menghadapi ujian. Beliau tidak suka menonton TV dan tidak juga memerlukan radio. Rasa-rasanya beliau hidup di alam yang berbeda, yang tumpuannya semata-mata hanya berpusat kepada Tuhan. Ilmu Al-Quran beliau sangat luas dan melakukan penelaahan secara mendalam. Pada halaman-halaman Al-Quran, beliau tempelkan secari kertas yang berisi catatan poin, lalu menjilidnya. Ketika tabligh, beliau sampaikan referensi Al-Quran dengan lugas. Beliau adalah figur yang penuh rasa cinta, namun segan untuk menzahirkannya. Beliau memiliki tabiat pemalu. Beliau selalu berusaha untuk menciptakan suasana persatuan dan kecintaan dalam jemaat. Sebagaimana misi utama beliau setelah menjabat sebagai mubaligh in charge adalah mempersatukan kembali sebagian anggota jemaat Sumatera yang telah terpecah menjadi dua bagian, yang karenanya Hadrat Khalifatul Masih yang ketiga rahimahullah menzahirkan rasa murka dan khawatir berkenaan dengan mereka. Cimas Sahib mendengarkan keluhan kedua belah pihak dengan sabar, meluruskan kesalahfahaman mereka, lalu menasihati pihak yang telah bersikap berlebihan dan meminta pihak kedua untuk memaafkan saudaranya itu. Suasana persatuan tersebut telah terbukti menjadi sarana luar biasa dalam kemajuan jemaat Indonesia. Dalam urusan makan, beliau sangat sederhana. Kami menyajikan makanan pada waktunya karena beliau sangat disiplin dalam urusan makan. Beliau tidak pernah menzahirkan ketidaksukaan atas suatu masakan, sekalipun selama 2 hari berturut-turut disajikan masakan yang sama kepada beliau. Beliau tidak menyukai memberikan keterangan yang tidak benar. Untuk itu, ketika menulis laporan pun, beliau sangat berhati-hati. Beliau tidak suka memoles bahasa dan menambahkan catatan itu ini ketika menulis laporan kerja. Setiap laporan beliau tulis dengan berpondasi pada kejujuran dan kebenaran. Beliau tidak suka menceritakan sepak terjang atau pengkhidmatan beliau dalam jemaat dalam suatu obrolan. Tidak juga beliau gandrung dengan pujian. Beliau meminta supaya kata Chaudhry tidak disertakan pada papan nama beliau di pintu gerbang rumah. Beliau menyampaikan banyak surat yang berisi permohonan doa kepada para tokoh suci jemaat supaya diberikan akhir kehidupan yang baik. Dengan memenuhi tuntutan manusiawi, menzahirkan rasa cinta yang luar biasa kepada Sang Pencipta dan berupaya untuk menarik keridhaannya dalam berbagai kondisi. Ketika wafat, raut wajah beliau memancarkan jiwa yang damai dan tersirat keindahan yang luar biasa. Allah Ta'ala menghindarkan beliau dari penderitaan sakit yang lama dan membebaskan beliau dari berbagai ketergantungan pada bantuan orang lain dan memberikan akhir kehidupan yang baik. Beliau wafat pada usia 81 tahun dan dimakamkan di Bahishti Maqbarah. Pasca kewafatan beliau, Hadrat Khalifatul Masih Al-Khamis, ayyadahullahu ta'ala binasil aziz, telah bersabda dalam khutbah, Chaudhry Mahmud Ahmad Cimas Sahib adalah mubaligh senior kita yang wafat pada tanggal 14 Juli tahun 2009. Beliau adalah seorang yang sangat baik, mukhlis, setia, dan wakif zindagi yang memiliki semangat yang gigih dalam mengkhidmati agama. Beliau memiliki tabiat yang sederhana dan jalinan kesetiaan yang dalam dengan khilafat. Semoga Allah Ta'ala senantiasa melanggengkan kebaikan-kebaikan beliau kepada anak keturunan beliau. Amin.